Une lettre de Napoléon à Joséphine, Nice. Le 10 germinal, je n'ai pas passé un jour sans t'aimer. Je n'ai pas passé une nuit sans te serrer dans mes bras. Je n'ai pas pris une tasse de thé sans me dire la gloire et l'ambition qui me tiennent éloignée de l'âme de ma vie. Au milieu des affaires, à la tête des troupes, en parcourant les camps, mon adorable Joséphine est seule dans mon cœur, occupe mon esprit, absorbe ma pensée. Si je m'éloigne de toi avec la vitesse des torrents de drone, c'est pour te revoir plus vite. Si, au milieu de la nuit, je m'élève pour travailler, ce que cela peut avancer de quelques jours. L'arrivée de ma douce amie. Et cependant, dans ta lettre du 23 au 26 et 22, tu me traites de vous. Vous, toi-même. Ah, mauvaise, comment as-tu pu écrire cette lettre? Qu'elle est froide. Et puis, du 23 au 26, reste 4 jours. Qu'as-tu fait? Puisque tu n'as pas écrit à ton mari. Ah, mon ami, ce vous et ces 4 jours me font regretter mon antique indifférence. Puisse-t-il, pour peine et pour supplice, éprouver ce que la conviction et l'évidence qui servit ton ami me feraient éprouver. L'enfer n'a pas de supplice, ni les fourries des serpents. Vous. Que sera-ce dans 15 jours? Mon âme est triste, mon cœur esclave et mon imagination m'effraie. Tu m'aimes moins. Tu seras consolé. Un jour, tu ne m'aimeras plus. Dis-le-moi. Je saurai au moins mériter les malheurs. Adieu, femme, tourment, bonheur, espérance et l'âme de ma vie que j'aime, que je crains. Qui m'inspire des sentiments tendres, qui m'appelle à la nature et des mouvements impétueux, si volcaniques que le tonnerre. Je ne te demande ni amour éternel, ni fidélité, mais seulement vérité. Franchis sans borne, le jour où tu dirais « je t'aime moins » sera le dernier de ma vie. Si mon corps était assez vil pour aimer sans retour, je la hacherai avec les dents. Joséphine, Joséphine, souviens-toi de ce que je t'ai dit quelquefois. La nature m'a fait l'âme forte et décidée. Elle t'a bâti de dentelle et de gaz. As-tu cessé de m'aimer? Pardon, âme de ma vie. Mon âme est un duc sur des vastes combinaisons. Mon cœur entièrement occupé par toi a des craintes qui me rendent malheureux. Je suis ennuyée de ne pas t'appeler par ton nom. J'attends que tu m'écrives. Adieu. Ah, si tu m'aimes moins, tu ne m'auras jamais aimé. Je serai alors bien à plaindre. P.S. La guerre, cette année, n'est plus recommençable. Je fais donner de la viande, du pain, des fourrages. Ma cavalerie armée marchera bientôt. Mes soldats me marquent. Une confiance qui ne s'exprime pas. Toi seul mes chagrines, toi seul les plaisirs et les tourments de ma vie. Un baiser à des enfants dont tu ne parles pas. Pardi, c'est l'âge allongerai des lettres de moitié. Les visiteurs à 10 heures du matin n'auraient pas le plaisir de te voir. Femme!